Herkese merhaba. Bu videoda Excel 365 arama ve başvuru fonksiyonlarından satır seç yani choose rows İngilizcesi fonksiyonunu göstereceğim. Ne işe yarıyor? Herhangi bir tablodan veya diziden istediğimiz satırları seçmemizi veya başka bir alana aktarmamızı sağlıyor. Şöyle bir iki örnekle başlayalım. Şimdi böyle bir tablomuz var. Amacımız bu tablodan istediğimiz satırları çekip şuraya almak. Bunu satır seç formülüyle kolay bir şekilde yapıyoruz. Öncelikle şunu bir silelim. Dinamik bir formül zaten eşittir. Türkçe Excel 365 kullanıyorum bu sefer. O yüzden Türkçesini yazıyorum. Daha önceki videolarda İngilizce kullanıyordum. Şimdi Türkçe'ye geçtim. Satır seç. Bakın dizi soruyor. Dizi A1 ile F25 aralığımızı seçiyoruz. Yani tüm tablomuzu seçiyoruz. Noktalı virgül. Türkçe Excel kullandığım için. İngilizce kullanıyorsanız virgül. Row number. Yani hangi satırı seçeyim diyor. Ben bir 5. satırı istiyorum mesela. İsterseniz sadece 5. satırı da seçebilirsiniz. Noktalı virgül. 10 diyelim 10. satır ve 20. satır. Ve parantezimizi kapatalım. Enter'a basalım. Evet bakın 5. satırı seçti. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan başlığı da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet yani şu satırı gitti. Buraya getirdi. İşte 10. satır. Şurası. Gitti bu ürünün olduğu bütün product code, product name hepsini getirdi. Aynı ne varsa buraya aldı. Ve 20. satır. Bu da şu oluyor. Onu da gitti buraya getirdi. Formülümüzü genişletelim şimdi. Bir de 22. satırı getirelim. Bakın dinamik bir şekilde buraya geliyor. İstediğimiz satırları buraya getirebiliyoruz. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bu da satır seç ve sırala formülünü iç içe kullanalım. Daha doğrusu sırala formülünü satır seçin içinde kullanalım. Bunun da şöyle bir güzelliği oluyor. Mesela en düşük birim fiyatlı stokları bulacağız şimdi buradan mesela. Onu da sırala formülünü satır seçin içinde kullanarak yapabiliriz. Eşittir satır seç sırala. Sırala da adı üstünde istediğimiz ölçüte göre sıralama yapıyor. Yine veri aralığı soruyor. Bir dizi soruyor. Başlıkları almayalım. A2 ve şurada bayağı geniş bir tablo. F92 aralığını aldık. Noktalı virgül sıralama dizini diyor. Hangi dizine göre sıralayayım yani neye göre sıralayayım diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle yapalım 6. Noktalı virgül artan sıralama mı yoksa azalan sıralama mı? Artan sıralama yapsın. Parantezimizi kapatalım. Ve kaç satır alsın? İşte 3 satır alsın. 1, 2, 3 diye. Yani en düşük birim fiyatlı stokları getirmek amacımız burada. Parantezimizi kapattık. Enter'a bastık. Evet. Şöyle baktığımız zaman sıralama dizini dediği de sütun
sayısı aslında. Yani neye göre sıralayayım diyor. 6. sütun birim fiyat olduğu için biz en düşük birim fiyatlı stokları bulmak istediğimiz için bu şekilde yapıyoruz. Buradaki bir de sıralama düzeni diyor. Tekrar şöyle geleyim. Yani artan sıralama dediği en düşük olanı en başa yaz. Ondan sonra ikinci yaz. Sonra üçüncü yaz gibi. 3 tane stok getir. Yani dördüncü de getirmek istersek aslında şunları şöyle biraz kaydırayım. Yani şöyle de yapabiliriz. Yani biz 3 tanesini istedik. En düşük 3 tane. 4 tanesini getirmek için dördüncüye basarsak 4 tanesi gelir. Bir tane daha 7 birim fiyat varmış mesela. Ya da bir tane daha yapalım şöyle. Evet. Yani bunları en düşük birim fiyattan en yükseğe doğru sıralamış oluyor. Yani bu şekilde iç içe satır seç ve sıralayı da kullanarak özet tablolar oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.